Parlamentu Nasionál aprova orsamentu 261.391 husi OJE rihun 24 ba Provedoria dos Direitos Humanos no Justisa, pasa iha Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e. Hafoin hala'o diskusaun iha faze espesialidade iha debate OJE tinan 2024, Parlamentu Nasionál aprova orsamentu ba servisu PDHJ nian ho montante 261.391 dolar amerikanu. Husi montante ba PDHJ ne'e, sei fahe ba programa rua, maka programa direitu umanu no boa governasaun ho totál orsamentu 1.289.370, enkuantu ba programa funsionamentu dezenvolvimentu institusionál ho orsamentu 772.021. Orsamentu iha PDHJ ne'e mós sei fahe ba kategoria saláriu vensimentu iha 1.317.463, ba bense servisu iha 728.928, ba transferénsia públika iha 15.000, maibé kapitál menór ho kapitál dezenvolvimentu zero. Nune'e proposta orsamentu ba servisu PDHJ ne'e pasa ho votu a favór 45, kontra zero no abstensaun 20. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.